Hai teman-teman. Oke, kita sekarang akan mencuci mainan teman-teman. Kira-kira mainan apa ya teman-teman yang ada di balik lumpur ini atau tanah ini ya teman-teman ya. Oke, kita jangan lama-lama teman-teman. Ini airnya sama kakak udah disiapkan teman-teman. Oke, kita jangan lama-lama. Kita ambil yang pertama ini teman-teman ya. Kita ambil, celupin, seka. Wow, mobil balap. Mantap. Satu. Lanjut. Ambil, masukkan. Seka. Wow, mobil balap. Mantap. Dua. Lanjut. Wow, mobil formula. Mantap. Tiga. Wow, mobil pickup. Empat. Lanjut. Mobil apa ini ya teman-teman? Wow, mobil truk warna merah lagi. Mantap. Empat. Lanjut. Wah, mobil apa ini kira-kira ya? Masukkan. Kita cuci sampai bersih ya. Wow, mobil badut. Badutnya pakai topi lagi. Lucu ya. Mantap. Masukkan. 6. Wah, besar ini. Mobil apa ya kira-kira? Kita masukkan. Kita cuci sampai bersih. Mobil apa ya kira-kira? Wow, mobil Jeep Army teman-teman. Mantap. Masukkan. Wow. Wah, terakhir teman-teman, mobil apa ini ya? Besar lagi. Masukkan. Cuci sampai bersih. Terus, wah, mobil PMI Indonesia teman-teman. Mantap. Wah, banyak kita dapat nyari teman-teman. Yuk, coba kita hitung bareng-bareng. Kita dapat mobil berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mantap. Wow, kita dapat 8 mainan. Mantap.